Tumbuh dengan luka masa kecil yang belum sembuh itu ibarat kamu punya aplikasi di HP yang terus berjalan di background. Kelihatannya kamu baik-baik saja, bisa kerja, bisa ketawa, bisa upload story. Tapi baterai mental kamu cepat banget habis dan kamu sendiri kadang nggak ngerti kenapa. Banyak orang mikir trauma itu harus sesuatu yang ekstrim, kekerasan, penelantaran, atau kejadian besar yang dramatis. Padahal seringkali luka masa kecil itu datang dari hal-hal yang terlihat biasa, terlalu sering dibandingkan, jarang dipuji, tidak pernah benar-benar didengar, atau tumbuh di rumah yang secara finansial cukup tapi secara emosional dingin. Contohnya, kalau waktu kecil kamu sering dibilang jangan cengeng atau masa gitu aja nggak bisa, otak kecilmu menyimpulkan satu hal, untuk dicintai aku harus kuat dan sempurna. Akhirnya kamu tumbuh jadi orang yang keras ke diri sendiri, susah minta tolong, dan merasa gagal sedikit saja itu seperti kiamat kecil. Lucunya, luka masa kecil jarang datang dengan label, dia datang sebagai sifat. Kamu bilang, aku memang orangnya overthinking, padahal bisa jadi itu adalah alarm lama yang belum dimatikan. Kamu bilang aku susah percaya orang, padahal mungkin dulu kepercayaanmu pernah diabaikan. Yang lebih tricky lagi, luka ini sering bikin kita mengulang pola. Kita mencari pasangan yang emosinya nggak stabil karena itu terasa familiar. Kita takut ditinggal, jadi kita celingi, atau justru kita kabur duluan sebelum ditinggal. Bukan karena kita bodoh, tapi karena otak kita lebih memilih yang familiar daripada yang sehat. Dalam buku The Body Keeps the Score karya Bessel van der Kolk dijelaskan bahwa tubuh menyimpan trauma bahkan ketika pikiran kita berusaha melupakannya. Jadi kalau kamu sering merasa cemas tanpa alasan jelas atau mudah tersinggung ketika dikritik, bisa jadi itu bukan kamu yang lemah, itu luka lama yang belum selesai. Tapi sekarang kabar baiknya, luka masa kecil bukan vonis seumur hidup, dia bukan identitas, dia hanya bagian dari cerita. Proses menyembuhkan bukan berarti kamu harus menyalahkan orang tua atau masa lalu terus-menerus. Justru sebaliknya, healing itu tentang mengambil kembali kendali, tentang berkata, oke, dulu aku tidak punya pilihan, tapi sekarang aku punya. Langkah pertama adalah sadar bahwa reaksimu hari ini mungkin bukan tentang kejadian hari ini. Misalnya, kamu marah berlebihan ketika dikritik atasan. Mungkin itu bukan soal atasan, mungkin itu versi kecilmu yang dulu sering merasa tidak pernah cukup. Langkah kedua, belajar memberi apa yang dulu tidak kamu dapatkan. Kalau dulu kamu jarang dipuji, mulai belajar mengapresiasi diri sendiri. Kalau dulu kamu tidak pernah benar-benar didengar, mulai dengarkan dirimu sendiri. Tulis perasaanmu, validasi emosimu. Kamu berhak merasa sedih, kamu berhak kecewa, kamu berhak capek. Dan yang paling penting, berhenti memaksa diri jadi versi kuat setiap saat. Banyak orang berpikir dewasa itu berarti tidak boleh rapuh. Padahal kedewasaan sejati justru muncul ketika kamu berani jujur bahwa ada bagian dari dirimu yang masih sakit. Tumbuh dengan luka masa kecil memang membuat perjalanan terasa lebih berat, tapi ada satu kelebihan yang jarang disadari. Kamu punya kedalaman, kamu lebih peka, kamu lebih empati. Kalau kamu mau mengolahnya, luka itu bisa jadi sumber kekuatan, bukan sekedar beban. Bayangkan versi kecil dirimu berdiri di depanmu sekarang. Dia cuma butuh satu hal, dipahami, bukan dihakimi, bukan disuruh cepat sembuh, dipahami. Jadi kalau hari ini kamu merasa hidup terasa lebih melelahkan dibanding orang lain, jangan langsung menyalahkan diri sendiri. Bisa jadi kamu sedang membawa beban yang tidak terlihat. Dan kabar baiknya, kamu tidak lagi sendirian seperti dulu. Sekarang kamu sudah dewasa, kamu punya suara, kamu punya pilihan, dan kamu punya kesempatan untuk memutuskan rantai luka itu. Menyembuhkan masa kecil bukan tentang mengubah masa lalu, tapi tentang memastikan masa depanmu tidak lagi dikendalikan olehnya. Pelan-pelan saja, satu langkah kecil, satu kesadaran baru, karena kadang proses tumbuh yang paling indah justru dimulai dari keberanian mengakui, iya, aku pernah terluka, tapi aku memilih untuk sembuh. Sekian dan terima kasih. Tetap semangat, King.